Nunatsinni parnaarussiviit siullersaat sananeqartussanngorpoq. Isertitsivitoqarlu maanna pisoqalisimasoq oqaluttuaannanngortussaavoq. Parnaarussivissarsuarlu maanna piusuniit allaanerujussuuvoq. Soorlu illoqarfeerartut isikkoqalissooq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik Kilisaammi inuttat aalakkattut, ineqarfissat ipeqartut nerisassallu naammaginanngilluinnartut Halibut Greenland Pelagic ApS-ip Kilisaat avaaleraasartoorniut attartungaani inuttatut sulisimasut pissutsit aalassaatigai. Allaallu innaraangami kaattarsimalluni oqaluttuarpoq. Kilisaammi russinnit pigineqartumi avaleraasartoorniareerluni aalassaqqavoq. Inuttatsinnit iperiassaat maaliinnangaarami neqarsimanngitsoq. Tassanngaanniit tujormini aallarpoq. Kilisaammi inuttaasuni 86-iusuni kalaallit arfinillit Greenland Halibut Pelagic ApS aqqutigalugu aasaq sulilersinneqarput. Kilisaammilu pissutsit aalassaatigineqarput. Naamik inuttat amaartarput, amaarlutik sulisarput. Maanngaanniit fabrikkimi quisarput, qisortarput, asaani ajorput, silittorujussuuvoq, peqqinnarnani suliffittut. Soorunalimi tamanna pissusissimasunngilaq. Arlaannaatigulluunniit taamaaliortoqarsimassappat. Greenland Halibut Pelagic ApS avaleraasartoorniarnissamut ukioq manna 4285 tonsinit pisassinneqarpoq. Avaleraasartoorniarnissamullu kilisaateqannginnamik Atlantic Shipping A/S aqqutigalugu russit kilisaataannik attartorput. Taamaammallu. Ulluinnarni ingerlatsineq umiarsuup iluani pisut tunisassiornermullu attuumassuteqartut russit 100 procentimik akisussaaffik paarivaat. Inuttap kilisaammi pissutsit naammagilerlugit assit uku assilivai. Radioavisimullu oqaluttuarpoq nerisassat amerlassusaat inuttanut naammanngitsut sassaalliutigineqartarsimasut. Iluamik nerisartinneqarnata kaaruusaannginnavittarluta. Taava perlerluta innartariaqartarluta. Siunissamilu kilisaammik avaleraasartoorniarnissamut isumaqatigiissuteqannginnermi kilisaat suliffeqarfimminniit takusarneqaqqaartassasoq Erik Sivertsenip neriorsuutigaa. Nalilersuinerillu ingerlanneqassasut oqaatigalugu. Tassa ukioq manna inuttarititatta nalilersuinerat tusaallutigu aamma pisariaqartilersimavarput ukioq manna iliuuserisatsinninngaanniit allaanerusumik iliuuseqartariaqarluta. Pisassat suli 600 tonsit aalisarneqanngikkaluartut halibutip sulinissamut isumaqatigiissuteqarfigisimasai ullumi sisamanngornermi Kulusummut niuneqarput. Aalisagaarunneralu umiarsuaatileqatigiiffimmit tunngavilersuutigineqartoq Erik Sivertsenip nassuiaatigaa. Quttappakka nunamut niummata taamatut oqarta. Aamma angerlarusunnissaa taanna naatsorsuutigisinnaavara. Nunatsinni parnaarussiviit siullersaat sananiarlugu sapaatip akunnerata siuliani qaartitseqqaartoqarpoq. Isertitsivillu pisoqalisoq atorunnaartussanngortoq suleqatitta Nuunu Isbosethsenip takusarpaa. Inuit 9000-it missaanniittut sinitsinnikuuai. 48-nik ukioqarpoq. Ullullu tamaasa inuit 56-it inisimasoralugit. Utoqqalivorli. Ukiut tamaasa aserlaffannermut assut aningaasartiuteqartarpugut assut. Una pisoqaanermi sunnguit aserorpata kisianni aallaqqaataaniit sanateqqillugit pisoqaanermi sunalu tamarmi tikeraartitaagamik akikinnatillu. Parnaarussivissarsuaq matoqqasumik aamma parnaarussivittalik uani 2018-ip aallartinnerani ammassaaq. Taannalu parnaarussivik 76-inik inoqarsinnaasalluni. Una isertitsivik parnaarussivissarsuarmut maanna sananeqartumut sanilliullugu allaaneroqaaq. Soorlu aamma ukunani assini takuneqarsinnaasoq. Illoqarfeerartut isikkoqalissooq. Suna tamarmi periarfissaat allamut avammut saannatik, soorlu napparsimaveqassooq, oqaliffeqassooq, eqaarsaartarfinillutilli, arsaartarfinillutilli, taakkua avataanut soorlu qimannagu, soorlu illoqarfimmut nakorsiarnatik tappikani isumagineqartalertussaapput suna tamarmi. Kalaallit Herstedvesterimmi matoqqasumi parnaarussaasut maanna 30 missaanniipput. Naatsorsuutigineqarporlu affaat nunatsinnut uterumaartut. Herstedvesteriminngaanneersoq eqqarsaatigissagaanni apeqqutaassooq nunatsinnut uterusussanersut. Kisianni soorunami ilaqassooq uterusuttunik. Kisianni pinngitsaalisamik utertinneqarnavianngillat. Sulisut uku nutaamik sullivittaarnissaminnut qilanaaqaat. Una nutaamut nuukkutta inittortussaagatta taanna qilanaaralugu utaqqissavarput. Nuummi isertitsivimmik katillugit inuit 40 sulisuupput. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat marluk Kujataanut nuuttussanngornertik peqqutigalugu ilaasortaajunnaarput. Pineqartut tassaapput Monika Dorph aamma Naja Lund. Taakku taarserlugit Siumumeersoq Ingvar Motzfeldt kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Charlotte Ludvigsen Naja Lundip taartissaatut toqqarneqartoq. Cigarettikut puukut allallu eqqagassat takussaajuartarput. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuumiit iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Eqqaavi takulikinnerulissapput biilit uninngasarfiini qaqqittarfiillu isikkivigissut ilaatigut eqqaavilersorneqassapput. Eqqaaviit cigarettit kimmivikuinullu eqqaaviit ersarinnerusut takusalernissaat qilanaaraarput. Qanittumut ornikkuminarnerusumullu eqqagassat annertuut annikinnerusullu eqqortumut iginnissaanut periarfissaqalissaaq. Kommunalbestyrelsimi isumaginninnermut, suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititap siulittaasua Malene Lynge taama ilaatigut oqarpoq. Aningaasanik ullut qulingiluat katersuiniarnissaarsuaq Nuummi timersortarfiup silataani arfininngorpamiit aallartissaaq. Katersuiniarnissarsuarlu timersortartut pissartanngorniuttarnerisa aningaasalersorneqarnissaanut siunertaqartinneqarpoq. Katersuiniarfissarsuarmut toqqaannartumik attaveqarfigaarput suleqaterput Sivert Olsen. Siiva, sumi qanorlu katersuiniartoqassava? Soorlu tassa oqaatigereeriit Nuup timersortarfiata silataani katersuiniarnerit ingerlanneqassapput. Tassa arfininngorpaminngaanniit sapaatip akunnerata missaani sivisussuseqartumik katersuiniarnerit maani timersortarfiup silataani ishockeytarfiusimasumi ingerlanneqassapput. Ishockeytarfiujunnaarsimavoq soorunami, assigiinngitsorpassuarnik, soorlu radiobiilit nunatsinni takunikuunngisagut siornatigut aammalu karussellit tassa nutaaliarluinnaat maanga tikisinneqarsimapput imaluunniit pisiarineqarsimapput. Tassalu arfininngorpaminngaanniit katersuiniarneq aallartittussaassaaq. Ataguli, taanna katersuiniarnissamut tunngasoq samminnginnerani ilanngutassiaraannguaq takoqqaalaartigu. Nuannaaqisoq. Nunarput sineriattoorsuugami timersortartut pissartanngorniukkiartornerinut aningaasarpassuit atorneqartarput. Nalunngilagut taakkunanngaanniit ilaat tapisulaasartut kisianni aamma namminneq aamma katersaat annertoorujussuusarput. Annertoraluaqaat kisianni aamma katersornerit aamma sivisusarsimassapput pinngitsooratik. Timersortarfimmiinnissaq. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit naammasseqqammiinnartut Nuummi timersortartunut katersuiniarnersuaqalerpoq. Tassami taanna qularutissaanngilaq, aningaasatigut arlaatigut katersuiffissamik sassaalliisoqarnera taanna timersoqatigiiffinni uagut ilaasortaatsinni assorujorujussuaq nuannersuusussaavoq. Aajuna misikkaarpoq tassalu uanga unammersuarnermi. Aningaasanimmi katersuiniartarneq timersortartut akornanni nalinginnaasuuvoq. Naluara pissusissamisoornersoq kisianni tassa peroriartuutigaarput qangali, tassa arlaat angalaniarut GM-inut peqataaniarut ingammik makkua klubbit annerit, meeqqaniit inersimasunut utoqqasaanut sumut tamaanga peqataatitaqartartut. Tassa taakkua ukiumut aningaasarpassuit atortarpaat taava tassa nalunngilagut Taakkunanngaanniit ilaat tapisulaasartut kisianni aamma namminneq aamma katersaat annertoorujorujussuusarput. Katersuiffigisinnaasallu ujartorneqartuartarput. Ilaatigut takusaalernikuuagut kilisaatini usingiaasut imaluunniit inuusuttuaqqat reklaminik agguaasut ingerlarsimaffinnut imaluunniit ukiukkut angerlarsimaffiit eqqaanni niffassissisut allatullu suna tamaat atorlugu katersiniarsarisarput ilannguit. Timersoqatigiiffiit aningaasanik katersuiniartarneri nalinginnaasuugaluartoq timersortartut timersornerinnarmik aallussinissaat neriuutigineqarnerpaajuvoq. Tassa neriuutiginartorujussuugaluarpoq timersortut timersussapput, peqatigiiffimmi aqutsisut aqutsissapput, taavalu aamma saniatigut immaqa inunnik ikiortoqarlutik tamakkuninnga pikkoriffilinnik timersoqataanngikkaluartunik peqarsinnaasuugunik nukiit atugassat agguataarnerullugit atorneqarsinnaassagaluarpoq. Jens Berthelsen, maani Nuup Timersortarfia silatatungaani ishockeytarfiusimasumi katersuiniarneq arfininngorpaminngaanniit ingerlanneqassaaq sapaatip akunnera. Sooruna taamatut aaqqissuiffik katersuiniarneq ingerlanniarissi? Tassa imatut katersuiniarnerunngikkaluarpoq kisianni soorunami taanna ataavartumik ukiut tamaasa pisussaq tassa Tivoli Sankt Georgs Kildemi ingerlattariaqarnikuusaa taanna siunikuuarput siorna. Taava massakkut tassa siumut eqqarsarluta aamma soorunami ineriartortitsivugut. Siorna ingerlakkatsigu imatut annertoorujussuarmik atortunik peqannginnatta. Taamaattumik massakkut nutaanik sisamanik pisiat Qallunaat Nunaanninngaanniit. Taava taamaattumik massakkut nuannersorujussuanngortussaassasoq aamma assigiinngitsorpassuit massakkut soorlu takusinnaasasi piareersarpagut aqaguagumut. Kisianni tassa paasivarput soorlu timersornermit tunuliaqutallit maani suleqataasallu taamaalillunilu aningaasanik katersuiniaatigalutik peqataasallutik. Taamaappa? Aa, tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Tassa soorunami aamma taamatut katersuiniaatigalugu taamatut. Taava peqatigiiffinni tamanut iluaqutaasartussamik ukiut tamaasa. Tassa aalajangersimasumik soorlu ukioq manna klubbit arfineq-marluk ikiuuttussaapput assigiinngitsunillu tassa ikiuullutik. Taava taamaalillutik pissarsisussaassapput ima isertitatigut. Ja. Qanoq angusaqarnissarsi naatsorsuutigaasiuk? Siorna eqqarsaatigissagutsigu ulloq affarlu, tassa sila ajutooratta aamma massakkut soorlu sila aqagu ajortittussaassasoq ajoraluartumik kisianni neriuppugut pitsaanerunersoq. Massakkut ukioq manna ullut qulingiluat ingerlattussaassavagut, taamaakkami naatsorsuutigaarput isertitsillualaarnissarput aamma klubbinullu assigiinngitsunut iluaqutaanissaa naatsorsuutigaarput. Ukua pissarsiarisimasasi soorlu radiobiilit allallu karrusellit makaavittorsuit soorlu sinerissami illoqarfiit ilaannut qanoq angunneqarsinnaanissaat periarfissaqarnerluni? Tassa periarfissaqarpoq, tassa eqqartoreerparput aamma periarfissat taanna ukua tassami immaqa illoqarfiit qanigisat siulliit taamatut periarfissaasinnaavoq aasaanerani. Tassa neriuppugut aamma taanna anguneqarsinnaajumaartoq siunissaq eqqarsaatigalugu. Tassa oqarputit naggataata tungaatigut oqarputit tassa una ingerlaavartussatut takorloorassi. Qanoq annertutigilernissaa takorloorpisiuk? Tassa soorunami killeqassooq aamma isertittagassagut apeqqutaassapput. Ja. Naammakkunaarma. Ja. Iluatsitsilluarisi. Ja. Qujanarsuaq. Qimaasut 50 missaanniittut Ungarnimeersuusorisat timaat toqungasut Østrigimi motorvejimi naneqarput. Lastbiilit nanineqarfiat Ungarnimeersuusoq kinguninnguaq paasineqarpoq. Ungarnimilu oqartussat Østrigimi politiit suleqatigalugit pisoq misissuleruttorpaat. Az osztrák rendőrség az ausztriai Parndorf területén Østrigimi politiit Ungarnimi politiit ingerlaannartumik attaveqarfigaat nassaarineqartullu kinaassutsiniarlugit aamma akisussaasut nassaariniarlugit suleqatigiissaagut. Lastbiilip nummerplade Ungarnimeerput, taamaattumik Ungarnikkoorsimanerat akisussaasullu Ungarnimeersinnaanerat ilimanaateqarpoq. USA-mi Virginiami tusagassiortoq arnaq 24-nik ukiulik assiliisorlu 27-nik ukiulik toqqaannartumik aallakaatitsissallutik ippassaq toqutaasut eqqaaniarneqarput. It horrible. My heart hurt. Again, I wanted to do something. I wanted to act, but I don't really have the words or qualification to really do anything other than come out and cry and show our. Pisoq alianaqaaq, iliuuseqarusukkaluarpunga, pisorli oqaasertalersinnaanngilaraluunniit qinunikkut misiginneqataanerput tapersersuinerpullu takutissinnaavarput. Aallaasersortutut pasisaq 41-nik ukiulik politiinit malersorneqarnermini imminut aallaavoq toqullunilu. Pasisaq taartumik amilik TV-qarfimmi toqutaasut suliffianni WDJ-mi sulisuusimavoq. Ammillu qalipaataa pillugu immikkoortitsineq kamaatigalugu aallaasersorsimasoq tusagassiorfiit arlallit oqaatigaat. Nunaqarfinni illoqarfinnilu napparsimaveqarfiit kigutileriffillu peqqissutsimut naalakkersuisumit tikinneqartussanngorput. Peqqissutsimut naalakkersuisup Doris Jakobsenip Avannaani paasisassarsiorluni innuttaasunillu tusarniaajartorluni pisortatigoortumik angalanini ullumi aallartippaa. Ilulissat, Saattut, Uummannaq Qaarsullu tikinneqassapput. Uummannami innuttaasunik ataasinngorpat ataatsimiisitsisoqassaaq, marlunngornermi Saattuni pingasunngornermilu Qaarsuni ataatsimiisitsisoqassalluni. Nunaqarfippassuarni ilinniarsimanngitsunik sulisoqartoq soorlu kapisisinnaanngitsut, taavalu aamma aaviisinnaanngitsut, mersorsinnaanngitsut. Tamakkua unammillernartuupput peqqinnissaqarneq eqqarsaatigalugu. Taamaammat suliassanik annertuumik aamma peqarpugut. Uani massakkut nunaqarfinni angalanissanni telemedicini annertusumik aamma paasisassarsiorfiginissaa misilittagaasullu massakkut qanoq pitsanngorsartinneqarsinnaanersut pillugit angalanera aamma pissarsissiginissaa naatsorsuutigivara. Kujataani nerisassat ussatigineqarput, tassami kalaallit nerisassaataasa nittarsaanneqarnerat Food Festival aallartiinnaqaaq. Ilinniartut inuusuttuaqqat nerisassiaat assigiinngitsut misiliisut alutorsaatigaat. Alutornartukuluupput ima inuusuttuaqqat neritikkusussagaanni kalaaliminernik ima tulluarlutik taamatut sananissaq. Mamartukuluupput alutornaqaaq, pikkoreqaaq. Inuusuttuaqqat ilinnialerlaat 30 assigiinngitsorpassuarnik nerisassiortuupput. Nerisakka ilimaginngisanninngaanniit mamarneripput. Torrallaavugut. Kapisilik 40-tseq, Kapisilik siuleqiut, umimmak kiparpi, savalasaannia allarpassuillu. Food Festival ingerlanneqaleraangat piareersarfimmiut suleqatigiinnissamut ilinniutigalugu nerisassiortarput. Tassa Food Festival pilermalli aamma maani iluatsillugu piareersarfimmut atuartuutigut taamatut suleqatigiinnissamut sungiusarnerani ilanngullugu taakku ingerlattalernikkuuarput. Ukiut ataasinngaanniit suleqatigiittussaapput, taamaakkami imminut sungiusaatigilluartarpaat taakku. Nerisassiat inuusuttuaqqanut tulluarsagaapput. Utoqqasaanerusut inersimasut nereriaasianinngaanniit allanaqqutigivaa soorlu pitsanngorlugit, taava pitabrød, pizza, pitsanngorlugit, umimmak pizzatut sanallugu, taava pitabrødit aamma sanallugu. Inuusuttut nereriaasaanni fast foodinut tulluarsagaagami, taakkununnga tulluarpasipput. Ilinniartullumi ulapissimapput. Iffiorpugut siullermik, ostekage taavalu bollekujuit tamakkua suliarivagut. Taava marlunngornermi niuerniarpugut pisiassatsinnik. Taavalu pingasunngornermi aatsaat ullumi igallit aallartippugut. Salaatit, naatsitat. Umimmak kiparpiliorpugut. Kuannillu. Ja. Umimmak kiparpi. Taavalu kuannilerlugu. Salaatit, agurkit, assigisaanullu. Ilinniartut suliaat iluatsilluartutut naliliiffigineqarput. Iluatsilluartutut nalilersinnaavugut, kusanartorujussuupput suliaat aamma mamaqaat. Kinguleqqittoqartariaqarporlu. Ostekage, immussuaasartalerlugu kaagiliaq. Kinguleqquutissaqqipput. Illinnarput. Nerisassat pillugit sapaatip akunnerani uani tullianilu nittarsaassisoqalerpat assigiinngitsunik aamma pisoqarfiussaaq. Qanorooq tamaanga killeqarpoq, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.